Cake kate pichete moikhan pray kuribo na. Tai ahina cake katibo. Cake kati na moikhan happy birthday gana gabo toh aru bi de. Cake kate la ase na. De. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Missy Lee. Happy birthday to you. God bless you. May God bless you. May God bless you, Missy Lee. May God bless you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life to you, Missy Lee. Happy long life to you. Ami khan bishi loi kena, tai karne loi kena pray kuri dibo de. Etu cake etu kati, chutu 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 kurina sob manu ke bhag kurina loi kena khabo dibo de. Missy Lee laga birthday la naam de. Ami khan eki lote pray kuri dibo. Isor para loi kena good health di kena thaka nishina. Aru tai laga life toh hoile khali ekjon duijon karne nohoi, manu bishi ke inspire kurina, influence kurina, ekta leader kurina thaki ase. Etu nishina aru enika leader aru grow kurina loi na jabole karne Isor tai laga jivan bhal rakhi dibi, ga mangso bhal rakhi dibi, aru bi ena hoina ami khan Sunday school yate khali tola juma nohole aru bi dusra bishi ke loi kena aru bi loi kena jabole karne Isor tai opor te takat dibi de koina loi kena aru koi kena thaka nishina tai laga future plan ki ase ami khan sob Isor laga hath te rakhi dibo aru kunba Sunday school aru koi nishina bhal ekta mota pabo dibi koina thaka nishina Isor laga right time te bhal ekta loi kena aha na log kura laga ekta hoile dibi koina etu bi pray kurina ami khan eki lote pray kuri dibo de. Hallelujah.